иза. ТӀаккха как раз дуй хьуна къахьега безам болуш волу сага, вежарий, вай хьалха хьоадет, хайр, сезон яр. Мавсимул хайр олу умматаш ханах Ӏарбаш. Сезон благих дел. ХӀана мархи бутт Ӏайшатас фу йоху? Пайхамар комаьрша вара йоху чӀогӀа дика хӀума хьаде. Мархи бетта къаьстта комаьрша хуьлура иза, мух мишта хуьлу йоху, тӀаккха доазо доцуш, иштта Аллахо дӀахийца мух мишта хуббар йоху. Цу тайпара доазо доцуш хуьлура йоху пайхамара комаьрша массо долчу хӀумангахь. СагӀа даларгахьа а, Къуръан дешаргахьа а, Дела хьехаваргахьа а, дуӀа даргахьа а, ламаз даргахьа а, массо долчу хӀумангахьа. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа къаьстта тӀаьхьара 10 буьйса, хӀинца хьайогӀуш 10 буьйса, уьш лорае еза, вежарий. Уьш лорае еза, хотя бы цӀагӀа Ӏамал яа цунна царна. ХӀана аьлча, Лайлатул Къадри хайрун мин алфи шахр, Лайлатул Къадр буьйса 1000 беттал дикагӀа я. Цудухьа цу буьйсанна Ӏа де долуш долу хӀума 1000 бетта чохь дечу хӀумал дукхах мел хӀу бу. Тахана хӀинца иштта дӀаоллуш аттале, а на самом деле хӀинца вай иза представить деш, доккха хӀума ду шуна иза. ЧӀогӀа хӀума ду шуна иза. 1000 бетта, 83 года где-то, ду моцца шуна иза. Цун нийса дац иза, цул дикагӀа ду иза. Цул дукхагӀа Дала вайна мел язбе болуш ду. Хьал цхьа предложение, сагӀа далар, чӀогӀа хӀума ма дийца. ХӀан, масала, 1000 рублей дий сагига сагӀа дала. Мухури да, рут сага дукха дан хуьлу, кӀезга дан хуьлу. Элчано фу йоху, шох саго зӀамига хӀума хийла сагӀина далча Делан дуьхьа. ДӀа бакъилг шох саго зӀамига йолчу хан, бакъилг ийца-ийца, иза дика кхоба-кхобуш, йоккха Ӏайхар хьайой цо говр. Иза мо Аллахо доккха хьадей, Ухьуд лом массал къематдийнахь шо Далла дуьхьал дахача, хьаоттар ду шоана, ош дан зӀамига ду, ош сагӀина дан хӀума. Поэтому ший вахьашта долчу дукха лу, кӀезга лу, хьаийца 1000 рублей, на 100 рублей разделить, хӀара буьйсанна. 100 рублей сагӀина далча, 10 буьйсанна вай сагӀа далча, Лайлатул Къадр буьйсанна сагӀа данарг хӀу ду вай. А Лайлатул Къадр буьйсанна сагӀа далча, 83 года подряд хӀара дийнахь сагӀа телаш, иза массал Ӏа сагӀа телча, цул дукхагӀа мел хӀу цу цхьана буьйсанна сагӀа далча. ЧӀогӀа хӀума дий иза. Цудухьа иза хан йой йиш яц вай. Пайхамарас фу аьлла: «Фихьа лайлатун, фихьи лайлатун, хӀия хайрун мин алфи шахрин». ДӀа мархи бутт хьатӀабечу элчано кхаъ боккхур йоккху асхьабашка. Хьабе-м ша мархи бутт. Аллахо кхаба аьнна болуш болу бутт. Ялсаманин неӀарш хьаелуш болу бутт. ЖожагӀатан неӀарш дӀакъовлуш болу бутт. Шена чохь 1000 беттал дикагӀа буьйса йолуш болу бутт. «Ман хьурима хайрахьа факъад хьурим». Цу буьйсанна дикагӀа ваьнна волуш волу сага, массо долуш дикагӀа ваьнна ву. Если Ӏа иза упустить даь дале, всё, цхьаккха никакого блага в тебе нет, йо. Цхьа пайда бац хьох хьабал. ХӀана, иза хан дӀаяхта Ӏа, иштта атта хӀума хьаде йиш йолуш, иза мо Ӏа возможность Ӏа дӀаяхтача, кхыдар-м хӀета де дацара Ӏа яха маьӀна дац. ТӀаьхьа хьо тоба де, хьо нийса некъаца ца воле, иштта хьо мел волчу хан. Яха маьӀна дац. Цудухьа я ботта а бобе мега бац вай, уьш къаьстта аша тӀаьхьара 10 буьйса а йойе мега яц вай. Эггара езагӀа ю 10 буьйса аша, царна юкъера эггара езагӀа буьйса Лайлатул Къадр я. Аллахьан хьикмат ду иза, хьажал. Тахана Аллахьа лайна даларе, иза цхьа буьйса яра шоана аьнна, Дала иза буьйса белгалъяьккхина. Цхьана юкъа аша белгал хани иза. Элчан Дала белгалъяхани, цул тӀаьхьа йоху элчано: «Инни уритуха сумма унситуха». Дала бӀаьргайтай суна иза, ну, йицъелтай суна иза Дала. Мала гӀайра хац. Цудухьа эггара хьалха первый 10 буьйсанна лахай цара иза, элчано, элчан асхьабаш, первый 10 буьйса лораяй цара. Цул тӀаьхьа яра яц, шолгӀа 10 буьйса, шолгӀа 10 буьйса лораяй, тӀаккха кхоалгӀа 10 буьйсанна лораяй, кхоалгӀа 10 буьйсанна иххира цу тӀехь сацай иза. Значит, элчано аьннад: «Ман ялтамис Лайлатал Къадри, фальялтамисха фил ашрил авахир». Лайлатул Къадр буьйса лорае волуш саго тӀаьхьара 10 буьйсанна лорайойла иза. Единственное, нечётный буьйсашкахь дукха йицна йоху, Ӏаламнах вероятность, хӀана аьлча, цуьнга хьадис дина 23-й, 25-й, 27-й, аьннад элчано, цу буьйсашкахь лораелаш. И эггара дукха вероятность 27-й буьйса. Цхьаболу пайхамар асхьабаш Ӏумар, Абу Хьузайфа, царна дуьхьа, 27-й ма яц иза олуш ханна. Но нийсагӀа дар, 27-й дукха хила йиш иза, но 27-й йоцуш хила йиш, хӀана аьлча 21-й йолуш хан йисина пайхамар заманчохь. 23-й йолуш хан йисина пайхамар заманчохь. Цудухьа цу 10 буьйсанна юкъе. ТӀаккха хорошо, Аллахьа лайна даларе, цу бетта лорае ала йиш йолуш яра иза. Бетта, тӀаккха бетта лорае дукха хала ма дий, 10 буьйсанна лорайчул дийца, кхозза дукха лорае еза иза. Аллахьа лайна даларе, шина бетта лорае ала йиш йолуш ма дара иза, дийцаре. Цудухьа Дала цхьа иштта юкъе цхьа баланс яй цуьнгахь. Цхьа буьйса аьнна, дуьхьал иза йиш йолу аьнна, белгалъяй, вай мекъа лургдоцуш Дала. Иза белгал ца еш, иза белгал ца еш дан тад вай. Цул дукха, например, укх бӀаьрчу бетта лорае или кхин а дукха хан белгалъяй, укх хан чохь йиш йолу иза лорае аьнна, цул дукха вайна лургйоцуш хало тӀеяла яц вайна Дала. Цудухьа 10 буьйса ма яц, иза 10 буьйса лораяь волуш волу саг цу буьйсанна тӀекхаьчар ву. Вай Къуръан деше а, хӀана